Khaysa municipio de Jesús de Machaca markanxa pacha mayjt'äwinakaw jan walt'ayawaykarakiti achunakar. Ukatjamaw uksankir markachirinakjama llakt'atawa yatiyanipxarakistu. Niya 25 ayllutxa mä 20 ayllus como aynichtpacha, ¿no? Porque a la parte alayanaki mä k'utjix, aynchanx lijo fracasatakix, ¿no? Provincia Ingavi, municipio Jesús de Machaca markanxa, fenómeno del Niño, pacha mayjt'äwinakawa yapunakxa aynacht'awayaraki, kunjamatixa uksa markachirinakaxa ch'uqi, jupha yapumpi jakasipxaraki. Jichha maratakixa t'unaratawa, juk'aqtaway achüwinakaxa, sasawa wali llakt'ata arst'aniwayi Zenobio Condori, concejal irpirixa. Y pierdewapxtwa ch'uqinaka, más bien cebadat mä recuperapxtxa ganadotaki, pero ch'uqi, quinua apst'askaraki, pero jani 100%, ¿no? Sino niya quiebratak mantatawa. Municipio irpirinakatpachaxa jichhaxa amtasiskarakiwa, akata nayraqataruxa, pacha mayjt'äwinakaruxa thurkataña, jathanaka ch'amanchäwinakampi, ukhamata producción nayraru irptañatakixa. Naka mayipxtwa tanto quinua, papa, ukakipiniraki, ukakipiniraki. Jatha, jatha mayipxta, entonces ukaki mayipxta jathampi, uka quinuampi, ukampi jakasipki, patan jakasipxarakchi akana.